Online Manipuri numidangi pau yengbiriba pumnamang puthoi laisramna khurumjari ahanbada maroiba pau Kanto Savalda pokhai-driba motor shell ama pokhai-driba rocket motor shell ama fanglei. Kuki terrorist na yamna tongni nongmai amadi bomb na chingba kapsinduna landafam oriba Imphal West District ki Lamsang Police Station ki manung chanba Kanto Saval awang leikai turel wang malai. Lam thokpam manakta pompi motor ama pokhai-driba rocket motor shell ama pokhai-khraba motor shell ama fanglei haidi. Hariba polam sing adu manangnak pada leiba khunja sing na ngasi ayuk thengnarakpadagi police ta pau piraba matung segmai police amadi Manipur police ki bomb expert ki kangbu laktuna yengsilaba matung pokhai-driba rocket motor shell adu aswayangam yaudana lauktoklaba matung ngasi ayuk Maharavi area da pokaihankre hairi ngasi leiramliba pompi motor amadi rocket motor shell sing adu kuki singna kapsilakhibani haina chingnaba leiri chap chabadi hauzik fawbagi oina khangba ngamdri loidena manangnak pada leiba khunja singdi hauzik su mipaiba poknaba duna leiri hairi khulngakpa ama leikhidaba tarukna fajinkhibagi matangda social media da lana sandorakpa laibak thibani JAC Thasi ki taraga marida salungfamda thokiba laibak thiba thodok amada khulngakpa ama leikhidaba aduga tarukna fajinkhibagi mayokta semkhiba JAC ga Thobal SP ga yanakre haina social media da lana sandorakliba asi laibak thibani haina JAC asigi vice president sarangthem atombana phongdorakli ngasi ayuk Thobal khunau da pangthokpa paugi mifam amada JAC gi vice president sarangthem atombana wafam asi phongdokla duna hai ngarang numidang pung 8 lom tabada JAC gi miut singa Thobal district ki SP Rakesh Balwanga mahaki office chamber da unaki unaba aduda JAC gi maikai degi salungfam da thokiba thodok adu departmental enquiry tawduna maduda chenaba police personnel sing chairak piu amadi fajin khiba khulngakpa sing condition amata yaudana thadora u haina taksin ki SP ga wari sanaruraga thoraklaba matung social media da SP gi office chamber manung da unaki bagi photo ga konana Thobal SP ga JAC ga yanaba purakre haibagi aranba pau ama social media da sandorakli SP ga unaki baduda JAC na taliba demand sing adugi chap chaba paukhum ama pirak triba fawba khongjang makha tana changsin khigani haina SP masada thamlam khibani maram aduna kanaguma Meeoi kharana aranba pau sandorokliba asida miyamna thajabiganu Thobal SP ga JAC ga karigumba hiram amata da yanakiba leite lenga ki maikai degi chap chaba paukhum ama phangdriba fawba JAC ki khongjang makha tana changsin khigani khongjang asida club organization sing nasu JAC da mateng pangbiduna apunbagi pangal Sagat minaduna changsin minasi haina mahakna makhatana phongdokhi Miyamgi mahut oiriba singna leiribasi phamduna leinaba nate miyamgi thabak toge haiduna leiribani speaker lamda masigi miyamgi mihut oiriba minister amade MLA singna leiribasi miyamgi thabak toge haina leiribani phamduna leinaba nate haina Manipur Legislative Assembly gi speaker thokjom saijabartana phongdokre wafam asinga se speaker thokjom saijabartagi yumda thoba singi liklam thiba luf Manipur na senduna pangthokiba Lengon dabagi pad haina mingthonba calendar phongbagi tharom da phongdokhibani mahaki oinadi miyam ga tanaduna tauba yaba thabak sing tauri Manipur miyam gi apambagi matung ina handak Delhi da chatuna Union Home Minister ga unaruba aduda miyam gi apamba sing pumna mamayek sing na thamduna khangankhre Union Home Minister na su karigumba kharadi soidana Manipur da thokliba lana si loisina ba thabak tawrakani haina khalli miyam na su kari tawrakadage haibadu yengkhisi Union Home Minister na phongdorakiba wafam singi matangda hojikmaki oinadi mot pibada langani haina khalli 1971 gi Indo-Pak warning singduna Meeoi Divas pangthokre cybercrime fail ore intelligence department na pau pirakhidaba thadara manga fare chief minister N Biren Kumza 1971 da India Pakistan ani marakta sokna kibalan famda Pakistan na maithiba piduna East Pakistan hojikna Bangladesh haiba leiba ama sem kibalan adubu ningsingduna ngasi Manipur lengang na sinduna Meeoi Divas thoram ngasi ahanba Manipur Rifles ki banquet hall da chief minister Nongthupam Biren amadi power minister Thongam Bisorjina thoiba mithung amadi thoram apu oina saruk yaduna pangthokre thoram adu da lenga asi da yariba cabinet minister sing MLA sing police amadi civil gi makok thongba official sing saruk yaki thoram adu gi thoiba mithung gi warol piroduna home gi thausu Puriba Chief Minister N Biren hai Manipur da hojik tha tara nipal helaklaba lanthole miyang gi punsi amadi lanthum lenga asi nangak na bahona duna lakli adumakpu Manipur gi hojik leiriba cybercrime department asi fail oire intelligence department su irang asi ga mari leina ba yauna pau pirakhidaba tha tara mangarom sure Kumza 1971 da thokiba India Pakistan gi lan aduda Indian Army gi kathokpagi thauna nahongna ningsingbaga loinana aikoi khudingmang na ikai khumnaba mathau tai paumi singna hangba wahang amagi paukhum piraduna Union Minister Amit Shah na agenda Astak 2020 da Manipur da hojik thokleba irang asigi matangda thokliba lan asi kanglufani gi marakta thokpa irang ni terrorism amadi lining laison ga mari leina de haina phongdokhiba wafam adugi matangda hangbada hai lamdam asida thokliba irang asi external aggression yawi haiba wafam adu
Thangai sengna illegal migrants singna yelhou misingda pirakliba chaithengi wafamni Union Minister Amit Shah na phongdokiba wafamna ama oiraga Chief Minister Birengi oinadi irang asida drug lord kaya amagi khut yawi haibasi miyamna henna khangnarba wafamni haina phongdokhi mangna hai ingkumja 2005 ta Meeoi taraga manga rom ta maklaiba organization amaga su tawnaruba asisu yamna soiba amani masidagi soirakhibaduna ngasi puba thangba ngamloidaba chaitheng kaya asi laklibani adubo akhoi tungi mirolgi khanduna chapchaba wakhalon amaga loinana thengnaba mathau tai state asida thadar mapan hena irang thokliba sida lenga asi chapchana khongpham hongduna lepli amaromda agency kayana political gi amadi masagi khudongchaba kaya yengduna central leader singda lana pautam sinna wakhal chamam nahalli maramaduna central leader ayambana Manipur gi irang asi chapchana khangmangamdri mafam asidagi pawachumba su center yorba matamda chapchaba thabak torakadabani haujiksu center na thabak kaya di tawri adubu miyamna di apenba oidri agency kayana irang asi loisindanaba hotnariba asi khangminnaba su mathau tai amadi ekhoi punna thengnaminagadabani ekhoi gi lairiba phibam asidi mina khudongchaba laukhini haiki hadna khulai paiba masel khuthongna khiba amadi nan local hat khibagi thaudo adu achoba khut kharana inchilaga tawhanbani CM Chief Minister Nongthumam Birena haikre political gi thawin sin manba mongda tongan ba violence ki thaudo kaya state asida satharaktuna lenga asi inthunaba agency kharana kanma mongda honari wafam asi Manipur lenga na silaga hanba Manipur Rifles ki banquet hall da pangthokpa Bijay Divas ki thoramda mahangna phongdokhibani lenga asi gi minister amasung MLA khara yauna civil amasung police ki makok thongba kaya na saruk yaduna pangthokkiba thoram aduda Chief Minister Nongthumam Birena hai state asida handa khulai paiba masel khuthongna khiba amadina loken ani hat kibagi thaudo adu achoba khut kharana insilaga tohanba thawongni hauze agency kharana tongan makulai paiba loop khara samgatuna ikhoi maselgi marakta khatnana basinbagi mami tari state asida tangdu leitadaba phibam ama leiringai matam asida non local hatpagi maram karigino Manipur asi non local fauba safadare haibadu utnaba chatharakpa mali tongan ba agency sing khusam naraga lenga asi inthunaba amadi Manipur gi phibam asi tangdu leitadana thamnaba honarakli haibada lalaroi Central amasung state force amadi politician amasung security force ki marakta hoba leirakpagi mami tadaba sunate orakliba phibam asi yana ba chatlaga lakpagi mahaini matamgi matungina ikhoigi wakhalon su hongba mathau tai politician singna aranba tawrabadi tung koina awafamda tanabagi achouba maram ama oigani lenga ama leirabadi asanba miyeng amagi makhada masak thokpa policy da yumfam oiraga lenga lon gi thabak tawgadabani kadaguma kharagi michangda thabak tawrabadi khuna esimut khibana tana tai lambi leiroi haina mahangna makha taki mahangna makha tana hai kumja 2005 ta lona yadaba kanglub ni haina lauthokhiba su leitaba member tara mari rom khak leiba khutpu amaga su tawna khibadagi ngasi di phibam asi yorakpani masina pera ama oiraga Bijan leitaba amasung aranba lambida chatanaba elected members singna hotnaminasi ekhoina aranba lambida hek khong thangjin khiba matamda Haurakliba mirol awafamda soidana tagani haujik Manipura thokliba irang asiga mari leinana nakal namatagi miyengda aranba information kaya pisinba sina center su kari tawgadabano haiba khangdre ground dagi marik chumba information piraga center na thabak laukhulakadabani asiguma mayon asida Manipur miyamgi yaifanaba center na thabak tawbusu haurakle center da Yaukiba aranba information sing laksin bada matam kharadi changani phibam asida ekhoi yamna cheksin ba mathau tai ekhoi punsit mangamdrabadi tongan ba maikai dagi pirakpa safu mayok na bada wagani state asegi cyber crime unit mathau tawdabagum amadi intelligence fail oibegi phibam amada lairibasi ningthina mathau tawansi haukiba thatara mangarom asi intelligence dagi pau amata pirakpa laite ipa ipu singi thang amasung ta na ngaglakhiba Manipur irailai na mache ta na yararoi hainasu Chief Minister Nongthumam Birena makha ta na phongdokhi relief camp ta laiba amalai khidre yani fazilaglaba irang asida lanjenarakiba haujina nambol kendrugi manung janba ulau sajorda laiba prefabricated house leirakiba torbung bangladagi ahung sangbam inaubi yangkhaiga mari apokpa ekena chatliba tha asigi gitaraga marida masagi anaba mana maram oiraga khanghaudana leikhidabada relief camp committee ulau sajor amadi relief camp asida leiriba IDP singna ngasi awaba phongdokre relief camp committee gi ko convener thonaujam bijen amadi atai thongmi singna su saruk yabaga loinana relief camp asida IDP singna inaubina leikhidabada minute ani tumina leptuna awaba phongdoki loinana leikhidrabagi thawaina lairamlenda ingna chikna leiruna bataibang mapugi mafamda thongni jaki hairi